Şima bi xêr nîyadoxê ma nê rûmetin û qedirgiranî. Dem û wextê şima xêr bo. Programê ma Hard û Asmên aşme de reyê bîyêne. Program ke aşme de reyê bî, guman ken ke şiklo şimayê ma şima vîra şîyêne, sawda ma kî şima ra kewtêne dûrî. Ma gorê waştena şima cad kerd, game de bîne eşte. Destê Xizirî ra na ra tepîya di heşt de rey çayanê şima de şima rê benîme meyman. No program ebe waşten û poşdarîya şima beno. Programê ewroyî kî ebe poşdarîya fîrma Tip Topî bira Duzgin Yildizî amade beno. Huzbarê şima de ci ra berxudarîya xo vanîme. Vanîme Duzgin, Duzgino Surela to ra razî bo, Xiziro Sipela kî to yo zaw zêçê to kî tenge de meverdero. Ya, ma bi xêr qomo delal. Dem û wextê şima xêr, adir locina şima gur, mobetê ma ere şima weş bêrome. Seke bira Elî va, na ra tepîya programê ma di heşt de rey virazîno. Yol TV jû nasname kerda hazir, na nasname de Yol TV nîya vana. Yol TV ebe usulê gurîyayîşê xo, homet û kesê ke hata ewro besenêkerdo xo bîyarê re zon, firsend dano îna ke wa ê xo ebe çimanê xo bivînê, xo ebe zonê xo îfade kerê, xo ebe goşanê xo biheşnê. Ma kî vanîme Yol TV raa raşte der o. Teyna vatene de nêmendo, ebe di heşt de reyî ca zonê ma dayene kî game de bîne eşta. Berxudar bo, weş û war bo. Roştê ke gina raye ro, daîm bo, qayîm bo. Meşte 8ê Martî yo. Dîna de namê cênîyû ra seba heqa cênîyû 8ê Martî beno şên. Ma kî wazenîme na mane de na roce bidekernîme, qalê ci biyarîme, biyarîme ra zon. Qesê ke hurendî der o, dîna de heqa cênîya ze heqa seyan a. Belka qomê ma de cênî no derheq de di rey sey saye benî. Domanê nê miletî, înanê ke xo newdar, vajîme tirkî de devrimci name kerd, pê şanit ma û pîyê xo. Seba heq û huqûqê maonê xo de îne hîrê meymunî kay kerdî. Kerdene waştena dîna de qe cayê mayanê dîna çînê bî. Ma wazenîme na het ra kî na mesela ser o mucil bîme, biyarîme ra zon. Ma wazenîme ke heqa ma û waanê xo kî, teba heqa cênî û çênanê xo kî xo vîra mekerîme. Eke destebera ma ra ame, zobîn ke çîyê nêno, tewr şenikîye ra biyarîme ra zon. Îsan ke heqe nîyarde ra zon, çutir wayîrê heqî bo? Heqa cênîya, heqa însanan a. Birr nêbena, nirxe nêbirîna. Kamo ke na heqe birre keno, tometa nayî kî gereke bar vilê xo kero. Nîyadoxê delalî, qîmetê ma û pî, cênî be camêrd bîyayena îne ra nêsencîno. Cayê qîmetê lac û çêna, ê wa û birayî kî nîyaro. Na teyna hetê famî ra nê, hetê îtîqatî ra kî gere ra bêro ra zon. Wertê hard û asmên de ma têde kî qulê Heqî me. A rî ra têduşt ra yîme. Coka pîl be qic ra, cênî be camêrd ra, kokim be ruala ra bêrê têhet, bêrê têkaleke. Hard û asmên de nîyadê, ci rê wayîr bê, bê wayîr memanê. Nîyadoxê delalî, çixa ke ma nika şima rê meyman îme, na saete de şima kî ma rê meyman ê. Canik û camêrd, azeb û xortî, çênek û lacekî, têde pîya ser û çimanê ma ser cayê şima esto. Hona ke ma meymanê xo şima rê nêdê naskerdene, hetê qese ra pesî keme ke ya kî vajîno ke çîyê vajînî, ma kî hîn vajîme. Seba dîna ra mordem şikîno vajêro, ê dîne namê xo zaf ê. Mi rê sifte maye, sifte dake. Ê bi xo ne zaf ê, ne şenik ê. Hama letê de însananê bîna ra rindek ê. Seke stûdyo na ra tepîya kî ma vîneme na rindekîye. Hardê dewrêş sera cayê dîna her qom de, her kultur de, her îtîqat de zobîna pêmîno. Wazenîme ma de cayê dîna ne cêr bo, lazim nîyo, wa nêk cor bo. Çixa ke ebe înşallah û maşallah nêbeno kî, onca kî serrê zerrî, zerrê zerrî cayê dîna bo, na kî waştena ma bo. Onca seba dîna mordem şikîno ke vajero, ê zê aşm û roc, zê çerx û pewrazî. Ê ge çênekî zê 14 aşme, ge waştîyê zê adir û kile, hama xezeb ra ke kewt zerrê mordemî, mordemî de benê yar. Nika çîyo ke nika ma ard ra zon, qesa de êno ra zon. Ama weşîya îsan de çixa ca cêno, aye kî naye ra tepîya qesey keme, nê program de qesey keme. Ez wazen sifte ma meymananê xo jû bi jû nas bikerime. Beka tewr rindîye ra îta wa Aynure ra dest ci kerime. Wa Aynure qeseyê to yo, kerem ke xo bide nas kerdene. Namê mi Aynur a. Ez çêna Erzinganî ne, dewa Sansa ra wune. Veyva Pirdo Sur ne, dewa Aynîge ra wune. Xêr ama, çiman ser ama. Namê mi Pakîze. Ez domanêna mi Dêrsim de vêrdo ra, ama 30 serra jêde ez îta Almanya de vêrdo. Berxudar. Namê mi Feyzan a. Ez hetê Pilemorîya Pirdo Sur ra dewa Aynîge ra wune. Ez Gula. Mîkrofon beka bijêrî. Namê mi Gula, ez Varto ra wa. Varto de bîya pîl. 10 serrî Almanya der a, Frankfurt ra ême no het. Berxudar be. Namê mi Züleyha, ez Varto ra Reqasa ra wa. Çêna Mihemedî ya. Mihemedî Tekî. Çiman ser. Ez Reqasa ra wa, seba Hesenê xo ama îta sima rê qesey. Berxudar be. Weş û war be. Heq razî bo. Şima pêro pîya xêr amê. Yanî ma ke nîyada giranîye ancak kî vacime Mamekîye der a. Ama towa nêbeno. Ma waşt ke Bîngol ra kî, Xarpêt ra kî, caanê bîna ra kî, vacime Xunus ra kî meymanê ma bibe. Ama tabî jû program de her çî nêbeno. Na her tepîya firsend ke kewt ma, kam ke waşt, wazenîme ke eve zonê xo na program de xo bîyaro ro zon. Seveta naye rê kî şima bese kenê tabî eve meyla fikrê xo ma ra vacêne yanî. Heya, ewro ma waşt ke roja cenika ser o mucul bîme. Wazen ke kilmek ra na roje ça nîya name bîya, ça her serre 8ê Martî de roja cênîye bena şên, aye ser o tenê vinderîne. Camêrda ra têduştêne bîyene ra gore xoverdayene cenika newe nîya, xeylê kan a. Ama ma demo ke resmîyet de zanîno, tenê ey ser o vindenîme. Na mane de sifte kerdena xoverdayena cuyanika 8ê Mart de 1857 a. A taw hermetê ke New York de, purtî de, yanî tekstîl de gurînê, xover danê. Çike a taw hermetî hema hema ke roc 12, 14 saet gurînê. Hem zaf kêm pere dîno ci, hem kî şert şurtê karê o waxt zaf giran ê. Ê kî verva naye vecînê, naye protesto kenê. Zulmê polêse ra a roce de kî xeylê hermet mirenê. Na roce ra 53 serr tepîya 1910 de Danîmarka Kopenhagen de Sosyalîst Enternasyonalê Cuyanika yeno têarê. Sebeta heqa hermeta waştene, xoverdayena 8ê Mart 1857 xo rê emsal cênê, a roce, yanî 8ê Martî, roca cuyanika îlan kenê. Her serre na waxt ra, na waxt, na roce şenkerdene ra gore kî qerar cênê. A taw ra nat 8ê Martî namê roca cuyanika ra beno şên. Hama na roce zêdêrî eve qerarê UNOyî, yanî Cemaatê Miletanê Têare Amayawo ke serra 1977 de gureto de nas bîya. 1977 de Cemaatê Miletanê Têare Amaya 8ê Martî roca cuyanikanê dinya îlan kerda. Çike îne guman kerdêne ke eke heqa cuyanika bidîyo ci, cuyanik ke hetê îlm û kultur ra ravêr şorê, a taw xizmeta înan resena haştîya dinya û alemî. Ez wazen nika meymana xo de tenê na mesela sera mobet bikerîne yanî. Na waştena îna bîye, persa mi na wa yanî, welatê ma de bone, Anadolîye de bone. Na waştena îna çixa amê hurêndî? Yanî, vacime cuyanikî ke welatê ma der ê ya kî vacime Anadolîye der ê, raşta kî Gorê vatena îne, hetê îlim ra, hetê kultur ra, hetê wendene ra raver şî, nêşî? Şima naye se vînenê yanî? Gule, ez hên guman ken tu wazena çîyê vacê. Kerem ke. Nê, heval. Tabî, tabî, ma kam ke waşt o fikrê xo vano yanî, persa mi wertî rê bîye yanî. Ha. Nika qawxa cênîya ya kî şerê cênîya vajîme. Mucadele dîne 230 ser, 200 serre esta. Amerîka de jû kî Ewropa de înî dest kerd ci. Na qawxa ke dest kerd ci aslında hebe Industriegesellschaft, wexto ke manufaktur dest kerd ci, wexto ke ekonomî xo degiş kerd. Yanî sanayî ke raver şî. Ya, genau, sinaw ke raver şî, muhtacîye dîno xebat cênîya teber de bîye. Daver cênîya onca xebetîyêne. Çê de xebetîyêne, hêga de xebetîyêne. Ama o taw cênî mecbur gerek bişîne sanayî de bixebetîyêne. Cênî û domana, çiqa ke cênî roj 14 saet, 15 saet xebetîyê, hondêk domanî kî xebetîyê. Cênî Amerîka de, Ewropa de virênîye seba eğitim yo, mektebî şîyayno, xebet ra dest kerd. Amerîka de, sata bîn şima kî qesî kerd. Ya. Virênî de îno waştî ke daha şenik bixebetîyê, daha zaf pera bicêrê. Tabî, yanî roj jû cênike ke 14 saet tever ra gurîye, o waxt, waxtê xo muxlî çêrî nêbeno, zerrê çêyî de kî onda xebetîyêne yanî. Camêrdî kî onda xebetîyêne, ama camêrd nişîn çê de nêxebetîyêne. Karê dînî de diqat yo tabî, coka van yanî. Cênîya qawxa kerde, hatan Cihan Harbî verên, înî tay çî dest qezenc kerd. Hatan Cihan Savaşî yanî herbê dinya jûyîne, yanî herbê dinya jûyîne ti vana tay çî guret yanî. Da qebul kerdene. Daha şenik xebetîyêne, daha rind bî. Hatan Cihan Savaş didêne kî cênîyan Ewropa û Amerîka qawxa çî de bîn da. Nafa kî înî waştê ke zî camêrda şorê mekteb, şorê unîversîte. Çunkî unîversîte hatan o çax têna elît tebeqa, domanê zengîna şîyêne, domanê firûsta şîyêne. Cênîya waştê ke ê zî duştê camêrda şorê. Na qawxa onca wertê cênîyanê erste Klasse vame ya, wertê hukimdara, çênan hukimdara de bîya. Cênî. Yanî cênîyê ke vajîme tenê dewletî bîyê, cênî ke hona wayîrê tenê qesa bîyê, yîne wertê îna de vana çûyênanên sifte dest kerd yanî. Hitler ke ame ser, qawxa cênîya darbe gurete. Hatan 86 dexelet şîye, savaş honde însan kiştî, honde darbe day piro. 86 ra tepîya kî rengî de bîn guret qawxa cênîya. Nafa kî cênîya waşte ke teyna oy, îşte, şorê seçim de oy bidê nêveceno. Ya kî şorê mekteb o kî nêveceno. Cênîya nafa kî waşte ke zê camêrda zerê toplum de, dewlete de ca bicêrê. Nafa kî qewxe de henêne de. Anadolî de hatan nika, hatan 86 cênîya çî nêkerd. Qewxa cênîya çinî bî. Osmanlı de bîye. Cumhuriyet dönemi de esta aslında. Yanî tu vana ke heyan 68 hermeta zêderî seveta vacime wertê misletê, wertê homete de camêrd ra têduşt bîyane ra gore lec kerdêne yanî. Ama 68 ra tepîya îndî her çî de heq, yanî heqa ke dîne camêrdî, îne kî waştê xo rê yanî. Cênîyanê akademîsyene de bî, cênîyanê ke aîlê xo, ê ke entelektuel bî, ê ke vacime tenê debara xo hurêndê bî. A qewxa kî cênîyanê bîna de ra zaf dûrî bîye. Hatan nika, hatan seran 70 vana. 68 ra tepîya yanî. Qewxa nîya wa Anadolî de. Daye ra tepîya cênî kewt ro, tevla cemerde kewt ro qewxa. Pîya qewxa dê. Ama darbe zaf çîyê de girs dê piro, çimkî cênî vecîyay teber, cênîya fabrîka de xebitîyay, cênîya qewxa kerde, cênîya unîversîte de qewxa kerde, mekteba de qewxa kerde, soqaxa de qewxa kerde, cênî lê camêrda de bî. Ama darbe Darbê de zaf girsî dî qawxa cênîya ra. Cênî defêna şî mutfağı. Yanî qawxa ke cênîya Ewropa de, Amerîka de aslında Anadolîye de wertê miletê ma de çin a. Ne wertê Tirka de, ne Kurmanca de, ne ma Zaza de hata nika. A qawxe de çîyê de bîn o yanî. Ma daye ra hona zaf zaf durîme. Yanî heqo ke vacime, hermeta dugelanê tevêr de ebe xoverdayena xo guret, ma de nîyame hurêndî, ma de hên nêbî. Yanî ma de raşt, raşt vanê. Yanî cumhurîyete ke nîyê ro, aye ra tepîya formel bone ke vacime heqa weçîntene dîyê cênîya mesela. Yanî cênîya be xo xover nêda, na heqe nêgurete, hên cor ra na heqe dê ci, ama tabî kaxide ser o mende xeylê waxt yanî. Tayê kî ewk esto, yanî mesela çixa ke sata bîne va, yanî eke sanayî ke çînê bî, seke şarê Amerîka, yek cênîyê Amerîka, cênîyê Ewropa 12 saet, 14 saet tebera gurîyêne, tebera xebetîyêne. Dima kî amêne doman kerdêne pîl, ya kî karê çeyî kerdêne. No welat ma de nîya nêbî, beka najnîya Zöhra şikîna no derheq de vajo. Bawo, mi qida sima. Welat ma de senî bî, yanî cênîya se kar kerdêne? Welat ma de senî, welat ma de ma kar xo kerdî, ma her tay nêbîme ke. Gerçekten. Nê çîyê ke sima vanê, mesela Gula mi qesî kena. Ma sor vêşte ra şîyêne malê xo. Şîyêne axura xo. Rutê de ardêne, berdêne, amêne non dêne domananê xo, kincê xo şutêne, karê çê xo kerdêne. Wî heqa mi esta, wî heqa mi çin a. Heqet, heqet qaytê ez na 80 serrî ya. Heqet wexto ke ez dewe de bîya, tewr çî nîyanê nîyamê mi vîrî. Yanî ez qey zûr bikerî vacî, ez nîya bilgilî bîya, no heqa ma bîya. Beka kêmasîyêk çinî be, beka wayîrê heqa xo bîya. Wile çî zorê ma çin bî, serbest bîme. Kes qarsê ma nîbîyêne. Yanî zaf rehet bîme. Malê xo dima şîne, nono palanê xo berdêne, wextê pala, wextê ware şîne ware. Tek tamên zaf rehet bîme. Yanî mêrdanê ma nêdêne ma ra. Heqeret ma çin bî. Yanî nîya ma nêkerd zerrê çêverî, ma serê kilit nêkerd, ma qapat nêkerd, ma tal nêkerd, ma zaf rehet bîme dewe de. Heqet to qey heq nîyamêne çimanê ma, vat çi heqa ma bî ke? Ta qey heqê de ma gêrî nêmendêne herhalde. Hêga û çayir. Hêga û çayir de nêgurîyêne. He, çayir de. Hêga û çayir de. Wila ez qe çayir de nêgurîya, ez ma non berdêne. Yanî dewa ma de gerçekten cînî nîşêne, çayir de nêgurîne. Ama yanî weşîya ma wextê ver de kî yanî halê şima cuya nika honde rehet kî nêbî yanî. Rehet nêbîme. Ez yeno mi vîrî yanî heyan ke amane 14, 15 serre mi nêzanitêne ke hermet saet çend de urzenê ra. Ma rew vaşte ra so, Tirkîya ma saet nêzanitê ke, ma qayt saetek nêkerdê. Heqet ez ki son dewe hona hona enêna. Saet nan ro van ez qayt saet meke, emrê mi kewto zerrê na saete. Ma nêzanitêne, sabah ra rew vaştêne ra, dewar kerdê tever, do santêne, doman veznêne ra. Ma doman, qayt ses domanê mi estê, ez nêzan se kerî pîl. Gerçekten. Ayta di tene, her jû di tene xo estê. Hîn ezîyat kenê pîl ke, çimkî doman feqîrî zerre der yanî, se kenê ya, êndî hetan 30 serrê xo bî temam şî kinder kar. Ya, vatena to raşt a yanî, welat de doman pîl kerdene nîya bîye yanî. Ya, doman çend tenî benê bibê, ê doman, vacim werte dewe de bîyêne. Zaf rehet bî, kes zerrê xo çin bî. Non sant ver şîn kar xo. Kes nêvatêne ke ez lacê xo ya kî çêna xo ke çêver ra tever kerîne, îşte araba yena qeza bena, nîya bena, nê, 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 araba nê, ma rehet bîme, ma zaf rehet. Tabî cîrana kulîne ci rê wayîrên kerdêne. Ama ez ên qesa Gule ancî, yanî Gule va ke, yanî vatena de raşt a yanî. Raşt a, tabî Gula mi. Hetan, vacime serranê 60, hata serranê 70, hetê zanayîş ra xoverdayena cênîya wertê qomê ma de Anadolîye de hîn zêde çinê bîye yanî. 68 ra tepîya, 70 ra tepîya giran giran îşte dest kerd çîyon yanî. Vacim 80 ra tepîya kî zaten femînîzm hata 84, 85 ra tepîya Anadolîye de hîn newde newde binge gureta, aye ra ravêr hîn zêde kes çîyon nêzantêne. Ya, nêzantêne. Ama vatena to de teyna jû çîyê de muhîm bî. To va ke ya, kes ma ra nêvatêne ke nîya bike, hên bike. Yanî kamcî saete de urzena ra, kamcî saete de karê xo kena, a kes kes ra nêvatêne. Yanî jû kar bî werte de, camêrd xo ra gore kar kerdê, cênî xo ra gore kar kerdêne. Coka kî yanî kam seveta çinay kam ver bidone yanî. Kes qars kes nêbîyêne gerçekten. Qesa xo to kerde tamam ya. Şima na mane de çîyê vanê? Ez wazen ke çîyê vazine. Yanî ma mi qesey kena, mi ma xo hesno. Ma mi vatêne ke ma sodir ro urzeme, some hêga, Some Tirpane, some Vaşterîye. Yanî zu doman zerrê mi de bî, zu doman poşta mi de bî. Ma mi ma ra hîn qesey kerdêne. Yanî jê camordo tevera gurêne, jê cênik çêre de gurêne yanî. Hem tevera hem zerre de gurêne ma. Yanî barê xo giran bîyo, giran bîyo, karê xo zaf giran bîyo. Giran o, tabî, giran o gerçekten. Hetê ma de yanî hîn bîyo, nizon. Ama camêrdî mesela no kar nêkerdo, tawle rutene ra bicê hêga, çay. Nê, î kerdê, pîyê mi. Yanî pîya kerdo, pîya kerdê, nê. Pîyê mi yanî her ca de lo maa mi de bîyo. Yanî maa mi kî her ca de lo pîyê mi de bîya. Çi rind. Ya, hîn bîyo yanî. Ya, vajîme ke însan cênî bo, cuamêrd bo, xo ser ra teyna, seke wa Nurek sata bîne va ya, ê her wext têlewe de bîyê. Demek ki aye ra kî teynayê nê, her wext pîya rê. Pîya rê wile pîya rê. Daîma pîya bî. Eke verê xo yo bîn, hetê xo yo bîn ke çinê bî, însan nêmecet maneno. Cênî bo nêmecet o, camêrd bo nêmecet o. Cênî bi camêrd ra zê letê de jû saê. Na qesa miletê ma de, qomê ma de zaf êna ra zon. Ya kî vajîme ke însan ke jû sa, leto jû cênî ya, jû kî camêrd o. Gerek hîn bone, gerek hîn bone yanî. Heya. No dewr û dewranê dîna de. Ma no milet xo ver de dîyo. Gerçekten ma xo de dîyo, pîyanê xo de dîyo. Yanî zaf bîlîk de bîyê, zaf jûna hes kerdo, zaf pîya bîyê. Şî kot pîya bîyê. Na dîyene ra çîyo ke ma fam kerdîme, ê kilmek ra wazen honde ke bîyarê ro zon. Raşt o yanî, dîyene şima, ma zê şima nêdî ama nîzdîyê şima dî, tayê kilmek dî. Ma da ravêr dîyo yanî. No dewr û dewranê dîna de însan bêkes o. Bêkes însano nêmecet o. Cênî û camêrdî kî neke jû teyna nêmecet ê, ser de kî kêmasîya xo hona esta. Cênî û camêrd ra ne kêmasîya xo, teyare ardena amêne xo ra, vatene de bîne de ebe teyare amayena xo ra, vacîme ke têlewe ardena di letanê xo ra werte ra danê we, kêmasîya xo, nêmecetîya xo minenê tê. Wertê hard û asmên de, serê hardê dewrêş ra cênî û camêrd, zê şew roj rê jubîn rê çewr xo pewraz ra peyda bîyê. Wayîrî cênî û camêrdî hîn peyda kerdê. Amêne dîne hîn eşto ci. Onca peyda bîyene amêne cênî û camêrdî ra, yanî ebe zuhur bîyene domanî ra nêmecetîye, kêmasîye darda we, tamî, mikemelîye arda werte. Seke vatena qomî de vajîno, însan doman de masumo pak o. Însan domanî de tac o. O çêna wa, o lac o, ama o sarê ma û pîyê xo rê tac o. A mane de o doman o, a doman a. O derguş o, a derguş a. O layik o, a çênek a. O xort o, a azeb a. O zama o, a veyv a. O cênî yo, a cênî yo, camêrd o, o pî yo, a ma wa. No nîya dewr û dewranê dinya o. No nîya dewr û dewranê cênî û camêrdî yo. Seke najnîya zora var, ma misletê xo de, cemaatê xo de, pî û kalikê xo ra, dak û pîrka xo ra nîya dîya, nîya heşna, ver çimanê ma de emrê dîna nîya vêrd ra, ma nîya fam kerd yanî. Nika wazen ke pers kenê. Însan ke însan o, beno ke mordem wertê nî dina de mesela seba cênî û camêrd ra, ya kî cênî û camêrd bîyena dîna ra, ma de hetê Gimgim de hîn vajî, vanê pusulê vejêro. Yanî neqe bikero, hîno. Jû cêr, jû cor bivîno. Jû wayîrê heqe, jû wayîrê neqe bivîno, ya kî wayîrê heqe mevîno. Jû tam, ya kî jû nêmecet bivîno. Na, şima çitur fikirînê? Se vînenê? Se dî şima? Şima se dî, se vîyarna ra? Miletê ma de senên o yanî? Yanî wertê qomê ma de raşta kî Cayê canike ve camêrd de jumî ra hondê cayê yanî. Ebe vatena tayîne camêrd cor, cênike cêr sencîna, vacîme camêrd, eke nayî ro terazî ser, no camêrd bîyene giranêna ya kî çîyo nenên bî, çin bî wertê qomê ma de, aye wazenê. Henên bî, mi qivaya to. Vatî camêrd camêrd o, cînî cînî ya. Gerçekten no verde ra bîyo yanî. Yanî ma plan xo ra kên hesno. Ama yanî îtaat kerdêne cînike. Fakat ortê miletê ma de, ortê miletê ma de gerçekten değer cînî zaf bî. Yanî cînî hînî kötü nêdîyêne, hîn xor nêdîyêne. Mislet bîyêne, kul pîya niştêne ro. Cemat de bibîyêne mesela, şîne cînka xo ra danis bîyêne, pers kerdê, vatêne, no îsê ma se beno? Fakat miletê ma gerçekten cînî xo zantêne, pîya bî defa. Çîn kot pîya bî. Çi kelîme xo bibî pîya bî, birlîgê xo bî, beraberlîgê xo bî. Fakat ancak kî cînî vatê, cînîya camêrd camêrd o. Ya ama yanî a mesele vacîme, yanî seveta domana rê kî vacîne, vatê pîl pîl o, doman doman o, yanî raşt o yanî. Sadece o bî yanî, zobîn zaf cînî nêskitêne gerçekten. Mesela vacîme camêrd ra pîya cao ke cînîye bese nêkerdê şorine bî, çin bî çîyo henên yanî. Çin bî. Çin bî. Yanî camêrd ke kata bişîne, cênî ke bese kerde, aye ser şorine. Tey bî yanî. Ma pîya bîme yanî. Ma jûbîna ewk nêkerdêne. Herhalde çîyê ame aqilê Gule. Her çî, Gul ver de vace Gula mi. Nika ez halk ra zaf zaf genc a, hurêndê çêna daye der a. A daha zaf çî zana derheq miletê ma de. Ez daha zaf emir kerdo memleketê. Ez 17, 18 serre de memleket ra vejîya. Ez zaf çî musa, zonê xo zaf rindek musa welat de, tore adetê xo zaf rindek musa ama ez cênî, ez domanî bîya, ez çêneke gencî bîya ama a cênîye bîye uca. Ya. A uca zewecîye, a bîye veyve. Ya, ez belkî de bîye vistirî nizan. Ez 27 serrî îta ra ama ez uza bîya wayîrê domana. Ya. Ez çîyo ke mi planê xo ra heşno, cênî vero coy wertê qomê ma de daha verde bîye. Ju pîrka mi Besike esta. Besike Dersim ra urzena ra êna Varto. Çîyo ke ma reyna qes kerdene zê şanik a ama tarîxa ma zaf tarî ya, ma nizame. Besike qey Dersim ra wuşte ra ame Varto nizan. Tayê xo vanê ke îşte lajê ap xo ra, niwaşto lajê ap xo bicêro, rema ama Varto ama hîn texmîn ken ke ya tertelî bî uca ya vêşantîn bî ama çî bî ke Dersim ra wuşte ra ame Varto, rayê zaf dûrî ya çunkî. Besike dewa ma de zaf hukimdar bîya. Ya. Mesela, nika ez ki pîrka xo de Besike hebe ma biyar têver, ma hukmê dayê ma de çin o. Besike çend mêrdek kerdê, ama hukmê xo qe nîbîyo kêm. Cênî hatan, cênî toplum ma hatan ki miletê ma dewlete de muhatap nîbîyo, cênike güçlü bîya aslında. Hukimdarî bîya. Ya ki zerrê toplum de çiqa ki kuayene werda, çiqa ki zor da mêrde, oncak cênîye daha hukimdar bîya. Çiqa ki wexto ki ma dest kerd ci, şîme dewlete, dewlet, şîme mehkeman dewlete. Çiqa wexto ki ma dest kerd ci tapî guretî. Wexto ki ma dest kerd ci şî kimlik guretî, nüfus cüzdanı guretî. Uca ma hukmê xo kerd vînd. Tabî hukm oca îndî wertê hometa ra vecîya, hukm kewt qanûn yanî. Bindestîyê cênîye tek ebe dewletîye, dewlete alaqadar a. Ama yanî vatena to de çî de zaf muhîm esto. Yanî kot raşt yanî jü cênike raurzo, vacime zerrê gola Dêsim ra raurzo, şoro teverê Dêsim de, jü ca de, dewe de bizewecîyo, o ca ancak kî ebe hukmê xo ra weşîya xo biramano. Yanî no ez guman nêken ke wertê her qom de çîyo de yanî qom ma de esto, cênî ma zaf. Ayta de ez wazen tenê qalê ewk bikerine. Yanî na, şima wazenê na mane de çîyê vacê. O waxt ez, jü şîîr esta, wazen tenê aye ser ra vinderine. Yanî na dewr û dewranê na dinya gulore ra gore hermeta ser o Nazım Hikmet jü şîîr nusno. Şîîrê Nazım Hikmet kî nas beno. Her ca de vacime çarîyo zaf zona ama, ama ke her kes zano. Mi kî çarna re zonê ma, îndî çiqa ke besekerd nêzana ama şîîr nîyaro yanî. Namê xo Hermete. Tayê vanê hermete, şewanê zimistanî derga de, ê cil a. Tayê vanê hermete, cayê cunyo kewe de ebe dawul û zurna, ze koçek ê kay fîştena. Tayê vanê dosta min a, guna û mobalê vilê min a. Tayê vanê ê mîr mîşte kerdena. Ne awa, ne nawa. Ne ê cil a, ne koçek a. Ne dost a, ne mobal a. Çêna min a, maa min a, cênîya min a, waa min a, olvaza min a. Nazim şîîrê xo de nîya vano. Çîyo ke Nazim ardo re zon, çixa raşt weşîya ma de ca gureto yanî. Sata bîne tenê kî o ame re zon yanî. Ama wazen ke raşte kî yanî çîyo ke Nazimî îta îfade kerdo, yeno çi mane yanî her çî ra ravêr tenê aye ser o vinderîme yanî. Ez hên guman ken ke Nazim naye vano yanî. Vano ke to ke teynîya cuyanike vacîme ke maa xo ke nîyarde xo vîr, waa xo ke, çêna xo ke nîyarde xo vîr, o waxt tu camêrd de zobîn fikirîna vano. Yanî nîne bîya xo vîr, resmê de pak bivîne. Yanî şima se fikirîne yanî na mane de yanî? Yanî Nazim Hîkmet ra însan nêveceno. Cênike maa însan ya kî, waa însan ya kî, cênika însan ya kî. Her çîya çi bibo cênike ra vecîno. Gerçekten çok doğru bir şey yani. Yanî çi esto cînîya de qedîno. O ki zano, yanî o ki nêzano kî. Tabî yanî tu ke maa xo, waa xo, vacime çêna xo ke nîyarde re verê çimanê xo, o waxt se beno? O waxt teyna zobîn fikirîna, haşa cemat ra mîye ra cêr fikirîna, a kî raştîya to nêana re zon yanî. Tu gereke vacîne, na maa min a, na waa min a, na çêna min a kî yanî. Hên bifikirîyêne. Mesela, tenê îtîqata de vanê ke îşte jû mordem û camêrd ke raşt bone, îşte ra xo ra ke şorine vatena pêxamberê xo ke bikero, vanê a dinya de îşte çewres horîye dîna ci yanî. Yanî canika ra gore hên zêde çî nêfikirîye herhalde. Şima cayê şima nêzan yanî. Şima gerek. Ma de yanî çê, ez çê xo ra yanî qesey bikerine, çê ma de hîn nêbî, ma ses wayme. Di bira ma estê. Yanî sima kî zanenê kî ma de laz ra daha zaf has kenê. Ama pîyê mi ma ra hîn nîbî. Pîyê mi kî laz ra zaf has kerdêne ama ma çênû daha yanî zor guretêne. Zor guretêne, ya. Ya. Mi hîn dî çê xo de. Yanî çê şima de mesela verva biranê xo, to rocê nêva ke pîyê mi biranê mi ra zêde hes keno, ya kî qîmet dano ci, nêzano mi. Nê, qe çê ma de hîn çinê bî. Pîyê mi yanî ma ra zaf has kerdêne çênî ra. Ez vacî halê henên kî herhalde wa Pakîza de bîyo yanî. Werte da pîyê da kî xeylê rind bîyo herhalde kî. Ya, yanî çê ma de yanî tenê belkî ez kî nasir bîne ama onca kî zaf ferqo girs wertê ma de çinê bî. Pîyê mi kî çênûnê xo ra has kerdêne, yanî lazûnê xo ra kî has, yanî ma ke çiqa ke vajîme hurênda cênû, hurênda çênekû zor a, ama onca wertê qomê ma de kî hên nîyo jêde. Belka ravêr de hên bîya. Ama nika hên nîya. Yanî weşîya waxtê ver de vana cayê cuya nika zovîna bîyo, ewro vurîyo vana yanî. Ewro ez van hên nîyo, çunkî kamcî ser vurîyo yanî? Yanî seveta perû, seveta wertê milet de cayê cênike, hetê birawon, birayî de, hetê pî de belka hênî ya. Ama wertê miletê ma de, wertê qomê ma de cayê cênike tenêna cêr o ez van. Yanî pîyê to to ra has keno, birayê to to ra has keno. Ama camêrdê tever însan ra çiqa has keno? Yanî jû camêrd, jû camêrd de kî se nîyadano, hên kî cênîye de nîyadano yanî. Yanî to çitur vîneno? Ma êndî qom zano. Ya madem hênî yo, ma amayme cayê de rind yanî. Ma jû reportaj viraşt. Zaf derg kî nîyo, 5 deqî yo. Na wazenîme ke na reportaj de nîyadîme, hele raşt yanî qomê ma, yanî wertê qomê ma de camêrdî mesela cênîyo ser o se fikirîne, se vanê yanî. Eke bese keme, vacime, reportajê ma bide kaykerdene. Yanî ê reportaj. Ma ke hermetê yek cuyanike ke va çi yeno re to vîrî? Hermetê cuyanike? Hermetê cuyanike, cuyanike yanî ebe hal hareketê hu yanî. Wertê miletê ma de yanî hermeta rinde ra vanê, canika. Yanî Her kar dest ra yeno. Ma hermetê yek canike ke va çi yeno to vîr? Ma hermetê ma mi yena mi vîr, pîrka mi yena mi vîr, xanima mi yena mi vîr, çêna. Hermetê se va, hermetê ma, hermetê se va. Ma nizan yanî, axir çi yeno însan vîrî yanî. Zaten hiç dua etmiyor. Cenike. He? Cenike. Cenike yena ra to vîr. Zobî? Cenike ça yena ra to vîrî? Ya. Hermete ke va, tacê sare ma yena aqilê ma. Moyê ma yenê bê. Yê ke, yanî, milet anê dinya yenê bê. Hermete, Dêsimû de hermete ke vate, ma însanî, ma însanî, çêna însanî, dedê çêna însanî. Ê pêro hermetê ma yê. Çilekeş moyê ma yenê ma vîr. Ez to ra zava nizan ke. Sene. Hermet. Ma mi yena, va mi yena. Îşte kam esto? Xanima mi. Hermetê canike ya moa moa. Moa moa. Waştîya moa. Yanî rawa dara moa hem vajime. Jarê ma yê. Yanî ebe kilmek ya. Hiç jê ma însanî, yanî her şeyî ma yê. Ma her şeyî, her şeyî ma yê. Cinîyê ke pê camêrdî de mendê. Ez van ke yanî o handê ke o zaf ezilmiş nêbî cinî, ma wa. Bira ma de hermetê ke va, yanî ma hem lê ma de hem moa moa, hem woa moa, hem cinîka moa, hermetê ma daha, eke ma jumîn de qesê kerd, hermetê lê xo de tenê daha îqrarê ma, îtîmatê ma ci rê resayêno. Bira bi vake hermet, ma hermet kame, tu, o qesê kame mi vîr, tu rê zulmê hermetû yeno ma vîr ma. Ma pêro van na zulm, na camêrd zulm kenî, ma vake na camêrd zulm nêkenî. Honde na cinî zulm kenî, na hermet zulm kenî van. Yanî hermetê ke va zulm yeno to vîrî. Ma gene teror yeno to vîrî. He? Hiç zulm kenî ma, ma ra o tek zulmê ma nîyo, zulmê camêrdû nîyo. Mesela? Zulmê yê hermetû esto, zulmê hermetû esto. Heq dûr bero. Ma gere jî ma hiç zulm ma rê kenî. Ma pêro zulm, pêro camêrd nêkenî. Ne? Yanî ortê milet roniştene ho ra, qesê ho ra, hal hareketê ho ra, yanî canikî, yanî hermeta nîyanêne rê vanê. Hermetê çi cinîke rê vanê, yanî. Senî cinîke rê vanê hermete? Hermetê yanî olvazê camêrd ra vanê. Hermetê. Tenê manê de sivik çin o uza de yanî? Ya, sivik, zonê ma de çitur vajîne? Yanî olvaza mi yanî. Olvaza mi ra yanî hermete vanê yanî. Ne de te neme kan estê, hermetu ser o derno we. Neme camêrdu nêderno we, neme hermetu derno we. U çuku çêr vîyê. Baba Alî, ma ke hermetê ya ke cuyanike ke va çi yeno ra to vîr? Cuyanike ke va ke, lete de soye yeno ra vîr. Cuyanike ve camêrdî ra soa tamam a. Tum a, butun a. Di letî amey tîye arê ju saye, saa butun anê meyda. Ama hurd letî gune qîmetê juyîn, qîmetê bîn leto ju qîmetê tekê bîn bizono. Bizono ke tam o, tum o. isteyenlerin televizyonu. Ya, reyna ma ve xêr, demê şima xêr bone. Programê xo letê dideyîn de berdewam keme. Îta sata bîne kî ma ard ra zon. Miletê ma têduştîne cênî û camêrd wazeno. Vajîme ke qom de kî hîn vajîyo, hîn amo ra zon. Vajîyo, cênîye tacê sarî ya vajîyo. Îta de kî qîmetê cênîye rindek arda ra zon. Seke seba cênî be cuanike ra kî vacîno, leçega cênîya jû ya, cênî bi xo jû nîyê. Ya kî vajîno ke cênî jû nîya ama kofîyê xo jû yo vajîno. Hîno, seba camêrd û cênîye ra kî vajîyo ke şêr şêr o, ne ma o, ne nêr o. Onca seba na qesa vajîno ke na qesa Zerîfa Xanime vata. Her çi ke raşt beno bibo, no fikr û vatene de hem cayê cênîye fikr û zikrê miletê ma de beno miqerem, hemî kî weşîya qomê ma de cayê cênîye araze beno, êno werte. Na mane de wazenîme ke qalê mesela Zerîfa Xatune, xanimanê Zerîfa Xanime bikerîme, qalê dîna biyarîme ra. Zerîfa Xanime ebe vatena Alîşêr Efendî olvaza dê wa. Yanî cênîya dê wa. Alîşêr Efendî bi Zerîfa Xatune 1921 de Qoçgirî de ke ceng kenê vîndî, uca ra ênê Gola Mamekîye. Zerîfa Xatune îta kî kuncikê tarî de nêmanena. A kamîye, kultur, îtîqatê Dêsim ser o zê şêrî gurîna. Coka ke çekuye şêr şêr o, ne ma o ne nêr o, zaf şikîna ro vatene û kerdenanê Zerîfa Xanime. Ama îsan ke raştîya milet de, raştîya qom de ke nîyada, her kes Zerîfa Xanime nîyo, zê daye nîyo. Her kesî cuanik nîyo, hîno. Yanî qomê ma de senên bî. Mesela qomê ma tayê çî estî, ma tedîne zaf rindek zame. Wayîre, wazen to ra pers kerî, mesela miletê ma de zaf kes namê maanê xo ra, namê cênîye ra vajîme, namê hermete ra vajîme, ya kî namê cuanika ra, kam ke înda se vîneno, se senceno, se pêmeno, wa hîn bikero, namê benê. Yanî qomê ma de cuanikî zê Zerîfa Xanime şenikî, zafî bî, çinê bî? To kerem ke ti çîyê vaje ma rê. Raşt a, waxto virên de zaf bî canikê nîyanên. Mesela ez nika sima rê çîyê vajîne, namê pîyera ma ra vanê Xezko. Namê dêka pîyera ma, namê xo Xezale bîya. Yanî xirte bîya, nondare bîya. Zaf jûya de rinde bîya, hemî kî zaf rindeke bîya. Namê pîyera ma hermetê ser vajîyo, vanê Xezko. Nika cênî bi cuamêrd her kes pêra şima de, çê şima de, çêyo girs o pêra, ma hetê ma de, hetê Pilemorîye de, Pirdo Sûr de, ma eve Xezku yeme nas kerdene. Yanî namê pîyera ma Xezkun o. Dêke ser şîyo namê o yanî. Mesela pêra şima ra zobîna kesî bînî kî nîya namê cênîya ra name benê? Mesela domonanê ho de mi hesno, jû camordek vatêne, o kî hên nas bîyêne, vatêne Musa Saxanime vatêne, vatêne Hemedê Amike vatêne, a mesela zaf jûya de rinde bîya, xirte bîya, pêrine ci ra vato Amike yanî. Pêro dewe ci ra Amike vato, laj ra vato Hemedê Amike, hên amo naskerdene. Yanî, mesela, na vatena to naye kî ana îsan vîr, ma de vajîn ya, locine lac ra dû kena ya kî îşte locine însan lac keno şên, çêna şên nêkena, ama ke name ke cênîye ra ke ame, o waxt çê ke namê cênîye ra ke ame ra zon, o waxt îta de na qesa kî hukmê xo kena vîndî ya kî nêkena vîndî? Yanî eke va çê Xesku, nêvanê Xeskî cênika xanime ra, cuanike ra, yanî camêrd nîyo yanî, hîno? Locine aye kerda şên. Aye kerda şên tabî. Çike yanî no têna camêrd nêbeno, hermetêk pese kena, têrî camêrd bena rinda, bena merte, bena nondare, wertê qom de namê ho vajîno, o sevet ra, yanî ma de ca ca, cayê cênike berz bîyo yanî. O sevet ra hîç problem çinê bîyo yanî, namê cênike ra kî bese kerdo vajîyo yanî. Demek ke vatena Zarîfa Xanime raşta kî raşt a yanî. Şêr şêr o, ne ma o ne nêr o. Yanî ha camêrd bo, ha cênike bo. Eke xirte bîye, eke nondare bîye, eke namdare bîye, namê daye darîno we yanî. Hetê ma de kî zaf çî eve namê maye ra darîno we. Na raşt a yanî. Hata belkî ti kî zana yanî. Mesela pîrka mi, vacime namê xalê mi namê pîrke ra darînê we yanî. Vanê çê Gula Ase. Yanî Ase maa daye bîya, Gule eve xo bîya, coka namê maye ve pîrke ra darîno we yanî. Namê nîyanên wertê ma de zaf ê yanî. Mama Xatune esta, anê, xirtê estê ke yanî. Hetê şima de kî ana esta mesela, belkî dîr namê kenê şima vîr yanî o mane de yanî. Eke pîr bîno, yanî anayê bî cem kerdêne, cemat kerdêne. Çinî bî. Yanî camêrdan lew nênêne destê ana ra. Pîrka keske. Nika mesela hetê ma de qijkek kena yeno ra mi vîr. Gege bava amenê dewona fetelîyêne, ama eke bava bese nêkerdo bêro, ana amenê, nêvatêne ke, yanî wertê qomê ma de nêvatêne ke na hermet a, ma ça şêrme naye dest. Ça ma qîmeto ke do bavayî ça naye dime yanî. Hên nêvatêne. Şîyêne daye dest, pîlê ho, qizê ho pêro şîyêne daye dest, daye rê hurmeto ke bavayî rê kerdo, daye rê kerdêne, ci rê soyîs kerdêne. Sonde milet amenê dorme, venga ci dêne, amenê dorme, yanî qîmet dêne ci, nêvatêne ke hermet a. Raşt o, mesela zêderî Pilemurîye ra coka ez hên van, Pilemurîye de Ana Mutî esta. Yanî Ana Mutî ke va, zaf tenê xof kenê yanî. Vanê ke a bi xo cem kena, yanî cem girêdana yanî. Hermetên yanî raşta ke wertê qomê ma de estê yanî. Demek ki giranîye eve terazî nêna sentene, giranîye eve kerdena yanî. Eke raşta kî kerdenê xo hurîn derê, o waxt namê camêrd kî darîno we, namê cuanike kî darîno we yanî. Ya, musulmanên be xirîstîyanên de cênî bi camêrdî çi hêf ke têduşt de nîyê. Hetê îtîqat ra ke mordem nîyada hên nîyo yanî. Çike îtîqatanê dîne ra gore îşte Ana Hewa parsûya Ademî ra virazîya, pêda bîya vacîme. Hama arifkîyê ma de, yanî felsefa ma de hên nîyo yanî. Ma de hurdîmna kî nûr û nacî ra pêda bîyê, coka kî hurdîmna kî yanî cênî kî, camêrd kî têduşt ra yê. Zonê ma de çîyo nîyanên zaf êno ra zon. Yanî nê na têduştênî hên teyna vacîme vatene de nê, ama seke şima name kerd kî îşte, yanî wertê homete de ebe kerdena kî ama hurêndî, ama ez wazen tenê zon ser o vinderîne, çike zon de kî çîyo nîyanên vecîno werte. No kî musneno însan ke cênî be camêrd raşta kî têduşt ê yanî. Mesela cênîye zonê ma de wayîrê rame bîyene, bi baqilîye name bena. Rame bîyena cênîye, ez hên guman ken ke doman rîyê dinya ardena xo ra wo yanî. Baqilên kî fam û îzan ra pêda bena yanî. Vanê heqa ma û pî zaf giran a. Îta de çiqa ke namê pî darîno we kî verê coy namê maye darîno we. Heqa ma û pî vanê, ver de namê maye darîno we yanî. Ya kî vanê nê ama şitelalîye esta yanî. Jû maye gerek ewladê xo rê şitê xo helal kerone yanî. Ya kî qesanê kamila de na raştîye êna ra zon. Vacîno, doman maye ra beno sey, pî ra nê. Ya kî vanê, jû maye hawt sey kerdê pîl, ama hawt domana jû pî nêkerdo pîl. Demek ke eke xirt bî, cuanike tenêna ravêr şikîna game berzone yanî. Nama de kî têduştîye, ma zaten ardî rê zon, cênîye ke va, mêrdek esto, cuanike ke va, camêrd esto, ya kî mêrik ke bî, hermete kî esta. Zawta de bîle têduşt der ê. Tofan ke esto, nêrî yo, xiştike ke esta, a kî maykek a. Ya kî vacîme, milqî û xeverdayene de kî têduştîye yanî. Yanî, vacime haşa huzurê cemaet ra, lacê kutik ke esto, çêna dele kî esta yanî. Qîmet û rûmet de kî nîyo. Ya? Yanî qîmet û rûmet zanaye de kî no hal nîyaro. Ma sata bîne kî arde ra zon. Ma de îşte pîr ke esto, ana kî esta. Vacime, Duzgin Bava ke esto, waye de îşte Xaskare esta, Jêle esta, Buyere esta, Bahare esta. Ya kî her çi ra ravêrî. Wayîrê çêyî ke esto, wayîra çêyî kî esta yanî. Mordem ke şî jû çê, têna wayîrê çêyî ra nê, wayîra çêyî ra qîmet keno yanî. Bênaye ke ma va ya, qîmet, rûmet zanayene de halo nîyanên esto. Oca de mesela tirkî ke eke jû cênike ser o qesey bî, eke va ke cênike de xirte, vanê ke erkek gibi kadın. Ama mordem bese nêkeno zonê ma de vaco, cuanike de zê cuamêrde. Tamaşe yeno însanî yanî. Eke xirt a, însan vano cuanike de xirte. Seke cuamêrde vano cuamêrde de xirt, cuanike ra kî vano cuanike de xirte. Yanî, ez wazen naye vacîne, zon çîyê de hên zaf silt nîyo yanî. Zon bîyena mordemî ya, weşîya mordemî ya, kerdena mordemî ya. Nê mîsalê ke ma dayî, oca ra kî aseno ke raşta kî wertê hometa ma de rew ra cênî bi cuamêrd têduşt ra bîyê. Yanî hetê îtîqat ra kî hênî yo. Îtîqat de kî hurdimîna nur nacîye ra pêda bîyeyêne dîyêne. Aye ra kî ferqî gereke werte de nêmano yanî. Nêbone. Ama no rew ra nîya bîyo. Nika wertê alem û hometê ma de rolê cênike çik o, rolê cuanike çik o? Ya kî çik bone şima ra gore yanî? Sata bîne Pakîze tena ard ra zon, va ke o rew ra bî, ya rew ra hîn bî. Ama nika senên o, ya kî senên bone? Yanî westê ma tabî kî çîyo de bîn a. Ama nika ca cênike wertê qomê ma de çik bo, ya kî ma çi wazeme ma canik. Yanî mordem tenê alvazê ho ra tenê çîyo jêde wazeno. Ya kî qomê ma çîyo jêde wazeno. Çitur wazeno? Yanî cênike gereke tevera bigurîyo, zere de bigurîyo, doman pîl kero ve zafîk baqil bo. Qomê ma zu nîya wazeno. Ama çîyo rind wazeno. Çîyo rind wazeno. Ama her çî nêbeno. Yanî tenê ez van barê cênike zaf giran o. Ma ke poşt juvîn medîrme, cênike camêrd pîya raye ra nêşîme, karê ma kî ravêr nêsono. Yanî mesele uye ke ju wastene ma ra nêbena. Na roza ke ama ma ser o qesey keme, yanî ma vame cênîk, camêrd, ma pêro têdust de raye ra şêrme. Yanî ma çi ke wazenîme, ê gereke bikerîme vana. Bikerîme. Yanî ju qeseykerdene serê masa de nêbeno. Çê de her çî zöv beno. Ya. Ya vajîme mesela no derheq de, yanî mesela na waştena xo de, to va ke barê cênîye giran o. Yanî ya hênî yo. Têduştên wazeme, her çî pîya wazeme, ama baro ke cênîye no derheq de cêna ra xo ser, barê de giran o. No mane de kî no barê giran ez înam ken ke waxtê nikayî de, rojê ewreyîn de zêde karê çêyî ra zêde belka doman pîl kerdena. Doman de, vacime derse wendena, ya kî adet û tore ero ci musnena, qom de, wertê qom de vuz bar ardena, pîl kerdena dêwa yanî. No barî kî no kar û gurî, ya kî barê domanî kî raştîk cênîye ser de maneno, vilê cênîye de maneno yanî. Yanî ez van ju pîl kerdene nê, doman zonê ma de kî pîl kerdene zaf muhîm a. Yanî doman şikîna kena pîl, yanî ama eke to ci rê wayîr nêvejîya, domanê ho kî kena vîndî. Eke ebe zonê ho ra, ebe kulturê ho ra, eke mae ke domanê ho na zonê ho ra pîl nêkerd, o zaman o domanê ho kena vînd. To dest ra sono. Yanî mesela yanî ez van barê cênike îta Avrupa de tenêna giran o. Eke dewe de bî na problem çinê bî. Doman ebe kulturê ho ra, zonê ho ra bîyêne pîl. Ama îta barê ma tenêna giran o, barê cêniku tenêna giran o, hetê domanu pîl kerdene de. Ama xora tu ke î bar, barê hermeta bivînê, ya kî barê cuanika bivînê, Ama o bar roj bi roj kî beno giran. Tu gereke vacine ke yanî no kar karê mi teyna nîyo, karê camêrdî yo. Ama camêrd hên nêvîneno yanî no kar ez hetê, eke ma eke zon nêzona, yanî doman o zon de pîl nêbeno. Ma hona hên ma mesele ez vacine ama. Yanî weşîya qomê ma de, weşîya ma de vacime, eke saranê ma de rê, ya kî weşîya ma û pîyê ma de, bingê weşîya ma de zonê ma bî, kulturê ma bî, îtîqatê ma bî. Ama ma ke ameyme dugelanê têberî, sikanê têberî, no vurîno. Yanî ma înda xo sera teyna nîme, zê dewanê xo xo sera teyna nîme. Dormê ma de keso bîn esto, mileto bîn esto, adetê bîn estê, zonê bîn estê. Ma gereke nîna de, têkeleke de, ebe halê usulî weşîya xo biyarîme hurêndî. Îşte naye de kî seke to vana çetinî uca de peyda bena. Yanî ma îta sata bîne qesî kerd, najnîyek ve waxtê ver cenî îşte ebe qîmet bî, rind xirab jûbîn de derbas kerdêne. Hetê karê gurî ra kî, yanî wayenê ra va îşte ma û pîyê mi her waxt tepişt de bî vake. Yanî kam ra ke pers kerî, ya kî ma ke, kam ke ma û pîyê xo ke biyarîme ra xo vîrî, na têkeleke de bîyene, tepişt de bîyene, belka şikîme rehet biyarîme ra zon. Ama însan ke ame, vajîme dugelê têberî, suke de, zê sukanê Îstanbulî, Îzmîrî, kewt wertê sanayî, o waxt gereke dabara xo kî ebe karê gurî têberî ra raye ra biyaro, nîno? Na kar beno zêde cênîye rê, beno bare de giran. Heto bîn ra kî, seke wa Pakîze kî sata bîne va, rind kar gure ano hurêndî ama eke to ke doman ke adetê xo ra, to ke doman ke torê xo ra, to ke doman ke zonê xo ra pîl ke nîkerd, însan, yanî ez gegane xo ra vano, o waxt van, yanî doman domanê ma ya kî domanê kamî, yanî benê domanê werta ya kî uca de çetinî vînem yanî. Peka no derheq de ma tenî a mesela ewk ser vindirme, dima nê persê ke ma ard ra qal, îna kî qesî bikerime. Yanî vatena wa Pakîze raşta kî muhîm a yanî. Çike zerrê çeyî de doman zêdêr zon maye ra museno. Na muhîmîye Sidiqa Avar kî ferq kerda. Sidiqa Avar malime bîye bi xo. Yanî hama ferqê da û malimanê bîna zaf girs a. Her malim Tirkîye ra doman musnayene tenê mîsyonerê tirkan o, ya kî tirkî yo. Ama na tenêna bêtere bîya yanî. Sidiqa Avar teyna zon ere domane musnayene nêmenda, domanê ke aye kerdê pîl, ya kî bîyê pîl, zon, kultur û kamîya xo ra bîyê heçê pîl. Ma û pîyê xo ra şermayîyê yanî. Sidiqa Avar seke ma va, îşte 20 serre Xarpêt de malimîn û mudirîn kena. Xarpêt de, yanî ebe nameyê ewroyî Elazığ de, Çabaxçur de, yanî Bîngol de, jû kî Mamekîye de, pişta astore sera dewe bi dewe cêrena. Çêna, cêna ana mektebanê dewlete de dana wendene. Domana wendene dayene, tabî kî zaf karê de hewl o, karê de rind o. Hama nêt însan gereke raşt bo. Nêt însan ke xirabin bî, manê karê henên kî mi çim de nêmaneno yanî. A nêtê xo nîya ana ra zon. Jû kitav nivisno, namê kitavê xo Çiçegê Min ê Koyî. Kitabê xo de nîya vana. Atatürkî feqîrîya nê dewanê koyî têde tirkî nêzanayene ra. Verva dewlete amayene înê kî na nêzanayene ra dîyêne, pêdabîyaye dîyêne yanî. Yanî nê zon nêzanê, coka feqîr mendê, îşte na feqîrîya înê kî verva dewlete amayene înê de bena mane vato. Coka vato ke îşte tirkî gereke ebe fekê maye, nê dewa kuyo, nê caa kuyo, nê çeya kuyo ne vato yanî. Ez wazen tenê naye ser o vinderî. Yanî Atatürk be Sidiqa Avar ça waşto ke raşt tirkî eve zonê maye çeyanê ma kuyone? Wa xeyrîya. Nêtê to esto? Nika zeke sata bîne wa Pakîze va, va ke ma zerrê çeyî de zaf karo giran cena ho ser. Karo kena, domon de zonê ho tey qesey kena, kulturê ho musnena. Yanî her çî zerrê çeyî de ma domon musnena. Wê sevet ra kî yunuk tabî hên fikirîye vato, ma bêrime ravê na hermetu tirkî salix dime ke, na hermet zerrê çeyî de domonê ho de eve zonê ho ra qesey kenê, ama eke tirkî musay, tirkî ra domonê ho de bese kenê qesey kenê, bese kenê kawu kay kenê, ci rê saniku vanê. Yanî her çî ra êndî pede pede eke tirkî musay, bese kenê tirkî ra domonê ho de qesey bikerê. Doman ke bî pîl, êndî tenê tirkî tenêna jêde zonenê, kirmanckî kêm zonenê, tayê kirmanckî êndî qesey nêkenê, kenê ho vîran, yanî no rew asîmîle beno. Wo sevet ra hên ser o fikirîyê van yanî. Yanî mesele koke ra hal kenê vina qeyde. Ya. Yanî mesela seke vajîyo însan, yanî feqrê însanî, tirkî nêzantene însanî cara bena yanî mesela ta çîyo henên, mesela îta de fikro ke vejîya werte zobîna bî yanî. Waxtê vêrde, her kes a qese hîn vajîna gegane însan vano waxtê vêrde, her çî rind bî, nika her çî bîyo xirabin. O mane de nê ama zon de çîyo henên çin o, yanî her zonî kî rind o. Herhalde Gule wazena, na mane de çîyê vacona. Nika zonê domanî, zonê ma û pî yo. Zonê ma û pî mi zaf ca da ci. Ez ke qijkek bîya, ez 7 serrî şîya mekteb, malim namê ma wendê tabî. Güllü Yağış. Nizan ti kam a Güllü Yağış. Sonra çêna pî mi dirsek da mi ro va ke ti ya. Ez Gule bîya. Ma mi ra vat Gule, ma mi hona mi ra vana Gule. Asîmîlasyon dewletî roja verênî de kuno ci. Aslı qawa teyna nîbîye. Malimê ke ma baskı kerdê dêno ma ro, ma ke tirkî qesî nêkerdê, ma rê zulm kerdê. Malimê ke welatê mi bî. Domanê welatê ma bî. Nê pêro berdbî yatılıya, dabî wendene, kerdbî malim, ma ro ruşnabî. Malimê ke teber amêne, Karadeniz ra, Ege ra, ca sukan bîna ra amêne, nêno mi vîr ke jû malim ma kuyayîme, ma tirkî qesî nêkerdo. Yanî demek ke waştena Sidika Avar ebe na qeyde raşte ke ama hurêndî. Yanî tu vana ke malimê ma ra bîyê, amêne derse dêne ma. Malim ma ra bî. Ma ke. Jû malim nîbî. Ha, malimê şima şima ra bî yanî. Malimê ma ma ra bî, pêro Varto ra bî, zafêr welatê mi bî. Pêro çepçî bî, solcî bî. Demek ke çerxê asîmîlasyonî eve yîne daha rehet gurîyo yanî. Jû qesa tirkî de esta ya. Dar baltî ra vato, ma se kerî vato. Oy ki xo mi ra o. Zonê ma de ki vanê, dar, işte, dare vato ke yanî hêf ke vato dimê to mi ra wo. Dimê to ke mi ra nêvîyêne, na kerdene to mi nêkerdêne vanê yanî. Ya ki vato kerê der, der ra vejîyo. Ya, raşt. Ê ke ma ra vejîyê, ê kewtê wertê ma, bî kerm ma rê vajîme. Yanî hetê fikir ra, yanî to va ya, ma îna ra kuyanê pê werdêne. Goşt astê xo ra boynu vano. Goşt astê xo ra boynu naştê vano ya. Türkiye de mesele zaf kompleks a. Teyna zulmkerdena miletê ma û Kurda ya kî Laza ya kî bîna nîya. Dewleta Tirke waşte ke Tirkîtenî Tirkîyenî raver şoro, Tirkîyenî raver bero. Yanî teyna zonê ma nê, zonê bîn kî gurete binê bandire, zonê bîn pêro binê kerdî tomete yanî. Binê ok mendî. Çünkü Türkiye'de politik olarak, ideoloji olarak Avrupa merkeziyetçî bîye. Ebe Avrupa merkeziyetçîyênî kimlîgê xo ra nefret kena. Kimlîgê xo ra tersena, remena. Na genel îdeolojî bîye. Ma kî ebe îdeolojî hem zonê xo ra hem kimlîgê xo ra bîm, hem gerek ma Tirk bîyêne, Tirkî zaf rind qesî bikerdêne, hem kî o kimlîgê xo ra biremêne. Yanî ez reyna wazen racêrine na zon ser. Mesela rew ra camêrd şîyêne dugelanê teverî ya kî şîyêne sukanê teverî, gurîyêne îşte, vacim feqîrîye bîye tenê, şîyêne xebetîyêne, gurîyêne, pere qezenc kerde, amêne. Î ke amay, tabî ebe zonê de bîn amêne yanî, zonê de bîn musêne, hama tesîrê ney wertê qomî de çin bî yanî. Zaf zaf vatêne ya bira şorê filan mordemî ra pers ke tirkî de esto hela o se vano. Hande bî yanî. Ama çi waxt ke vacime maye zon musê, ya kî ebe zor, ebe zor û çuye zon musna rê maye, a taw êndî tirkî giran giran welatê ma de binge guret. Tabî jû zon musayene zaf çîyê de rind o. Yanî no tirkî rê kî nîyaro, îngilizkî, fransizkî rê nîyaro. Însan çend zona bizano, handayê rind o. Çike ma vanîme ya, jû zon jû însan o. Ama jû zon ke ebe zorê çuye musna miletî, zonê yîne ke yîne rê ebe zorê çîyî kerd tomete, xeletî û xiravîye îta der a yanî. Na mane de raşte kî yanî Sidika Avar ez vacîne reşta fêl emelê xo yanî. To kî vake ya îşte, malimê ma ma ra bî, îne dêne ma ra. Malimê ke xerîb bî, îne nêdêne ma ra. Îne cad kerde tirkî bimusne ama ebe zulm nêkerdêne qenê yanî. Raşt o. Kerme danê dar ro. Yanî mi tirkî zaf rindek qesey kerdêne. Hata amêne îta yanî. 23 serre de ez amêne Almanya. Pîyê mi, maa mi çê de kirmanckî qesey kerdêne ma de. Ama ma tirkî qesey kerdêne. Lazê min pîl ke bî, ma unca tirkî qesey kerd. O tirkî musa, lazê min ke qiz ke bî, ma xo rê, yanî pes kerd, ma nîya rind nêkeme. Yî de kirmanckî qesey bikeme, kirmanckî bimuso. Ma ez zaf senik zanon, tamam, çê de qesey kerdêne pêre ama ez zaf senik zanon. Mi lazê xo de kirmanckî qesey kerd. Hem lazê mi musa, hem ez musene. Yanî ti vana ma eke cad kerîme, beno no kar. Beno. Teyna vatene de nêmaneno. Waştena ma yena hurêndî. Nêzan çêyanê şima de senên o, yanî raştek çêyanê şima de zonê ma domana de qesey beno, nêbeno yanî. Xalke mesela çê de şima domana de zonê ma qesey kenê ya kî zonanê bîna qesey kenê? Ma kulî zonê ma qesey keyme çê de. Ma doman pêro pîya zonê ma zanê? Lacê Hesen san de ci ra van ma to rind a, şiya doktora ma. Cewab nêda. Mi va kutikî meke, ti qey ona nêkewta ra, ma tu senên a. Rind a, rind a. Van dayê, hên ci ra bimirajin o kutik cewab to bido. Kulî Almanca qesey keno, tirkî kî qesey nêkeno yanî. Tabî domanê ke îta ra zêde ra Almankî vacîne. Çêna Niyazimî hetan 8 serrî bî, bayağı rindek qesey kerdê. Nika anamiş bena qesey nêkena. Ha, 17 serrî. Ama ez naye vacîne, ez çê xo ra zana, doman eke zon musay, waxtê ra tepîya, tabî, yanî hîn îhtacîye zêde nêvînen. Çike zerrê çêyî de di mordema de no zon qesey beno, tevera ebe 100 mordema ra zonanê bîna qesey kenê. Ama eke doman domanêna xo de zonê ma musa, o zon nêbeno vîndî. Rew herey, o çêneke bo, layik bone, î zon qesey keno yanî. Çê şima de herhalde ke di zon qesey benê. Ya kî ez xelet fikirîna? Zon çê ma de kirmanckî qesey beno, tirkî qesey beno. Ama ma wertê ho de ma ke ameyme têlewe, kirmanckî ra daha jêde qesey keme. No, yanî virênde ra net hên bî. Ma domon bîme ameyme Almanya. Ama ma zonê ho ca nêverda. Ma zerrê çêyî de her waxt zonê ho qesey kerd. Virênde tenêna senik tirkî qesey bîyêne çê ma de. Tabî no tenê tirkî gegane jêdîno, tenê artık jêdîyo yanî. O sebeb ra ma domonunê ho de tirkî qesey kerdo. Mesela domonê mi belkî bese kenê nîya tenê fam kenê. Ama cewab danê ke ame bese nêkenê jêde cewab bidê. Yanî no tabî ma domonunê ho de qesey nêkerdo ke domonê ma kî bimusê. To waştên herhalde ona çîyê vajî ya çê şima de, ya çê ma de, yanî zonê ma, tenê ma şansê ma bî, ma ame îta bîye, ma xeylê ma de zonê ma qesey kerd. Ora tepîya, zewec ra tepîya domanê mi ke bî, mi kî wast tey qesey bikerîne. La ke hona 3 serre de bî, 4 serre de bî, mi jû zonê ma tey qesey kerd. Zaf rind zonitêne. Mi kî ebe ho kî tey musune, ama ez nêşkîn ewro vaj zaf rind qesey keno. Çunke eke şî mektev, tenêna zonê bîn vejayî, tenêna mektev bî giran, tenêk ma kî bîme giran hetê zon ra. Yanî ma jû ca de ca heto, na ma het, ont hetê ma va ke tamam na lak muso, ma êndî ca verdame na zonî. Ama ez wazon ke tabî na ra tepîya onca zonê ma tenêna rind tey qesey kerîne. Yanî zon zerrê çêyî de qesey kerdene ra yeno ra zon. Nêbeno vîndî werte de. Ama ez yanî von ke her çî onca ma de xeleşîno. Ma ke qesey kerd, doman daha zaf qesey kenê. Doman vatena maye de rameno, pîlek vatena daye de raya xo rameno, raşt a tenê. Ez karê ma bî sivik ekîno yanî. Şikir be. Şikir be naye var ya. Şima cad kerîne, kar bivone. Ez, mi hîn dî yanî. Xo de hîn dî. Ya, nêzan mesela Tirkîya de jû zon, yek di zon, xerîb însan Mekteb de, lîse de museno ama îta Almanya de hatanî hîrê zona, gimnazyum vanê lîse de musnenê domana. Hîrê zonanê xerîba musnenê domana. Însan o waxt fikrîno. Yanî ça musnenê, ça hîrê zona musnenê domanî. Demek ki îta de marîfetê esto, îta de qîmetê esto. No qîmet çik o? Miletê ma vato, ya miletan bîna kî vato, her kesî kî vato, ma kî vato. Yanî ju zon, ju însan o yanî. Demek ki fam û ferasetê însanî ebe her zon, tamê ra, rengê ra, çîyê de bîn ra, hal û şiklê de bîn ra êno werte. Aye ra zaf muhîm o. Yanî mesela îta ça tirkî ya ça zonê ma nîya, no zon ma zame. Ma nî zon şikîme bidîrime domananê xo, domananê xo bimusnîme. No derheq de muhîm o. Tabî ma rê hetê adetê torî ra, hetê îtîqatî ra kî zaf zaf muhîm o. Eke o ke bî vîndî, çîyê bînî kî benê vîndî, werte ra darînê we. Yanî sate bîn mesela ça qesê rindekî ama hure, nê qesê kî benê vîndî. Ama no derheq de mesela çîyo ke Tirkîya de bîyo, vajîme, yatiliya de bîyo, mekteba de bîyo. No kar mektebanê Tirkîya de zaf rindek amo hurêndî. Sidika Avarî kî no kara xo hîn ardo hurêndî ke Îsmet Înönü bi Celal Bayar ra eferim gureto. Qezeta de, dergîya de kar gure daye ser, zaf derga derg nustê vejîyê. Vajîyo ke her malimo, malime ke zê Sidika Avarî bigurîyê, o taw zaf waxtê de kilm de her kes beno medenî. Yanî tirkî musayene ra însan beno medenî, ya kî zonê ma musayene ra beno medenî, ya kî. Medenîyeto ke îta de vajîno kî tabî asîmîlasyon o. Yanî însan zonê xo xo vîr ra bikero, tirkî bimuso, o waxt beno medenî. Yanî no çî aqlê însan nêkuno. Însan zonê xo ke musa, zanit, kaleke de ke tirkî musa, no medenîyet o, ma na fam kerde yanî. Ama ju zon ke xo vîr ra bikero, ju bimusî, îta de medenîyet nîyo yanî. Ez zaf derg mekerîne. Hona tayê meseleyê manê bînî kî estî. Mesela, se bikerîme ke verva nê asîmîlasyonî, serva nê her het ra famî bifikirîme, ya kî domananê xo de se lalewîme. Domananê xo raşt zonê ma lazim o, bimusnîme ci, ya kî lazim o ke ma no derheq de zahmet bidirîme xo. Peki ti çi fikrîna? Ya ez van, yanî domanê însan gereke zonê xo bizono. Eke zonê xo ke nêzona, o zaman kulturê xo kî nêzono. Ma û pîyê xo kî nas nêkeno. Zon zaf muhîm o. Wertê qomê ma de, miletê ma o ke îta doman ma bo, pî bo. Domanê xo de zonê ma qesey bikerê. Yanî ez hên zon ke dustê ma ra her kes zonê xo zono. Ama to tenê ravêr vake ke, yanî tirkî zonitayene vanê bêka zaf modern o. Problem uza der o. Rey ke nîne nî qafika xo ra vezê, vazê zonê ma kî muhîm o, o zaman zonê ma ravêr sono. Zonê ma muhîm o. Ma zerre weşîye ra wazeme her kes domananê xo de zonê ma qesey bikero. Mesela, meselê bîn vejînê. Ez domananê xo de vînen. Her kes tabî wayîrê ma û pî yo ama kalk û pîrkê xo kî estê. Hîno xalikê xo, emkê xo, xalê xo kî estê. Nika zêdê kalk û pîrikî zonê ma zanê. Ya kî vajîme, zafêrê dîna zonê ma zanê, hona xeylê dîna kî tirkî ya kî almankî zonê dînanê nêzanê. Îta de, yanî, eke doman ke besî nîkerd kalk û pîrka xo de qesey bikero, ya kî kalk û pîrke ke besî nîkerd domanê xo de qesey bikero. Yanî îta de heqê de însantên werte ra darîna we. Çîyanê bîna ra dotî kî. Mesela no dej nidano însanî, yanî şima naye se vînenê? Dano, çitur ra, çira nidano? Yanî daha însan sa beno, daha nîya de lazim o ke eke sond werd, vano Xizir bo. O ke hên va, yanî ez daha sa bon. Nêvano ke, yanî tirkî ra çîyê nêvano. Vano anne Xizir bo, mi nîya kerd. Yanî pîrika xo, kalikê xo tabî kî înî de qesey kerd, î kî çîyê va, daha însan beno sa. Yanî vano ke ma some ver. teypa nêvindeme. Ez wazen îta de çîyê vacin, na vatena mi vacime, qomê ma yê welat ra gore nîya, zêderî yê ke dugelanê tever der ê, îne ra gore va. Ê wexto ke şonê îzne, domananê xo ke benê oca, vacime kalik û pîrka xo de doman bese nêkenê raşt qesey bikerêne yanî. Eke kalik û pîrk ra amay tê kaleke, kerr û lal kay kenê. Qayt jumîn benê hande qese, aye ra tepek doman vanê yanî ez serna nênî welat, û şorî welat se bikerîne yanî. Ne ez îne fam ken, ne yê mi fam kenê yanî. Raştek zon weşîya mordem bi xo ya yanî. Însan gerek zon bizano, bimusone, bimusno domananê xo. Ma ke zonê xo nêmusna domananê xo, tenya vacime, alaqa wertê ma nê, alaqa wertê îna, mordemanê îna birîna yanî. No kî çîyê de zaf rind nîyo herhalde yanî. Ez wazen tenê kî, tay kî vacim weşîya qomê ma yê waxtê verî ra qal bikerîne. Mesela vanê ke îşte ewro tabî rojê canikan a, coka tenê kî a mesela ser ro vinderîme. Vanê, visturî verê coy zaf çetin bîyê. Raştek visturî verê coy zaf çetin bî. Halê veyve visturî çitur bi o waxt xalkê? Ha, o waxt basqe bî bao. O waxt pîya bî. Jû ca de vinetêne. Nîya lajê xo bizeweznî, ci rê çê döşemiş kerî. Bonê ma çin bî, apartmanê ma çin bî. Jû daîre bonê ma bî, kul pîya pîya vinetê. Mesela çê apîsî 40 nufusê xo bî, kulî jû ca de bî. Kulî jû ca de bî. Ya. Verde visturî çetin bî. Nika kî ma vanîme lacê ma zewezîyayî. Ez, mi bi xo hîn va, mi va, mi anto, va domanê mi ancê. Gerçekten. Ama yanî însan tede veceno ke yanî na zêde feqîrîye ra pêda bîyaye bîya yanî. Tabî ki yanî jû çê de eke di odeyî bî. Helbet. Jû oda de belkî 50 heb kewte ra. Helbet. Ama mi vistirîya mi bîye, vistirîya mi 69 de merd. 69 de, ya. Ya. Ortê daw vistewrê mi hîrê asmî kewt orte. O Gulan de merd, hîrê çar asmî kewt orte. Ay ki 10. ay de merde. Hevalê ma ma ra vanê waxtê ma zaf kêm mendo. Herhalde ki di-hîrê deqê ma mendê, nîyo? Daye ra vistirî çetin bî. Vistirîya se bivatên lîwîne ra, vistirîya bivat meso tever nîşîyêne, gerçekten hên bî yanî. Nika şikir ke nîya zaf zê çiman ya serbest. Nika veyv visturî dar ma de nîyo, ma qayt destî na nîkê, qayt destî ma nîkenê. Nika veyv visturî jumîn ra nêzdî yê, yanî zê waxtê ver nîyê tabî. Nê, zê waxtê ver nîyê. Zê daha rind o, özgür ê, rehet ê. Waşt ke hona no derheq vistirî de beka jû yaranîyêk bermero zon ama. Waxtê ma nêveceno. Ama jû mesele de bîn esta, nê rojanê bîna rew rew, derga derg qalê heyrame beno. Yanî turbane beno. Eke ebe qanun turbane xo rê guret, ya qanun ra bîyê serbeste. Ma ke na serbestîya heyrame ya kî turbane ke arde ra xo vîrî, tayê waxtî vêrîyeno însanî vîr. Waxtî vêrdê kî îşte newdarî devrimcî parke guretêne xo ra, ebe parke kî vajîme devrimcî bî, namê devrimcî bî. Ez vajî no derheq de mesele de Xoce Nesreddînî kî esta. Beka Hesen, ti aye biyarê ra zon. Ya zon ardene problem nîyo ama ez hên vînen ke tek di deqî waxtê ma esto. Ma bese nêke raşte kî qesî kî. Ma her waxt programê xo hîra cênme ama çiqa ke hîra cênme kî vacime lete ra dide anca anîme ra zon, o bîn kî maneno. Ez vacî îta ra daha muhîm ewk o yanî. Ez na qese wazen girêdîne. Zaten hao qedîno. Di mordem nîşeno ro qesî kenê, o jû vano ke qeso nêrî çik o, qeso maykek çik o. O bîn vano qeso nêrî, qeso ke camêrd vato o, qesa maykeke kî qeso ke canike vata o. Vano nê, nê, hîn nîyo. Vano ma ke hîn nîyo çik o? Vano ke qesa maykeke mêrdê qesa nêrî ya. Şima xelet fam nêkerd. Qesa maykeke mêrdê qesa nêrî ya vano. Yanî pê perda de bone kî hona hukmê canika esto. Çê şima de hukim kam de beno bibo nîyadoxê delalî, ebe haştîye bimanê weşîye de. Hata programê de bîn. Ya, nika ma qerê çarşemê Mart der be, dima seke miletê ma tede zano hawtemal o, ya kî 9ê Martî yo. Dima kî pîr a, tedîne rê xêr û bêr ravêrê. Ma ewro a xebere dî, a mijdanêk dî, va na tepîya di heştî rey pîya vêrime. Hetanî di heştî bînî bimanê weşîye de, xatir be şima, hetanî programê de.